Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Kiedy już słońce zachodzi na niebie i niknie światło przed nocy mrokami, myśl i uczucia zwracamy ku Tobie, Wszechświata Stwórco i Królu. Pochyl się, Panie, nad ludzką niedolą, nad naszym grzechem i naszą słabością, która nie zawsze jest buntem przed Tobą, lecz tylko nędzą człowieczą. Przecież my wszyscy najszczerzej pragniemy pójść za wezwaniem nowiny Twej łaski. Miej miłosierdzie więc, Boże, nad nami i okaż litość zbłąkanym. Daj nam nadzieję, że jutro wrócimy na Twoją drogę prawości i dobra. To zaś, co dzisiaj oddala od Ciebie, niech spłonie w ogniu miłości. Ojcze i Synu i Duchu Płomienny, pokornym hołdem wielbimy Cię, Trójco, wierząc, że przyjdziesz wśród ciszy wieczoru, by nas obdarzyć pokojem. Amen. Uchroń, Panie, moją duszę od śmierci, a nogi od upadku. Miłuję Pana, albowiem usłyszał głos mego błagania, bo skłonił ku mnie swe ucho w dniu, w którym wołałem. Oplotły mnie więzy śmierci, dosięgły mnie pęta otchłani, ogarnął mnie strach i udręka. Ale wezwałem imienia Pana. Panie, ratuj moje życie. Pan jest łaskawy i sprawiedliwy. Bóg nasz jest miłosierny. Pan strzeże ludzi prostego serca. Byłem w niedoli, a On mnie wybawił. Wróć, duszo moja, do swego spokoju, bo Pan dobro Ci wyświadczył. Uchronił bowiem moją duszę od śmierci, oczy od łez, nogi od upadku. Będę chodził w obecności Pana, w krainie żyjących. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uchroń, Panie, moją duszę od śmierci, a nogi od upadku. Pomoc moja od Pana, który stworzył niebo i ziemię. Wznoszę swe oczy ku górom, skąd nadejść ma dla mnie pomoc? Pomoc moja od Pana, który stworzył niebo i ziemię. On nie pozwoli, by potknęła się Twa noga, ani się nie zdrzemnie ten, który Ciebie strzeże. Nie zdrzemnie się, ani nie zaśnie ten, który czuwa nad Izraelem. Pan Ciebie strzeże, jest cieniem nad Tobą, stoi po Twojej prawicy. We dnie nie porazi Cię słońce, ani księżyc wśród nocy. Pan Cię uchroni od zła wszelkiego, ochroni Twoją duszę. Pan będzie czuwał nad Twoim wyjściem i powrotem, teraz i po wszystkie czasy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pomoc moja od Pana, który stworzył niebo i ziemię. Jezus Chrystus jest ofiarą przebłagalną za grzechy całego świata. Bóg jest światłością i nie ma w Nim żadnej ciemności. Jeśli chodzimy w światłości, tak jak On sam trwa w świetle, wtedy jesteśmy we wspólnocie jedni z drugimi. A krew Jezusa, Jego Syna,
oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Jeśli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jako wierny i sprawiedliwy nam je odpuści i oczyści nas z wszelkiej nieprawości. Jeśli by nawet ktoś zgrzeszył, mamy obrońcę wobec Ojca, Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego. On bowiem jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy i nie tylko za nasze, lecz również za grzechy całego świata. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezus Chrystus jest ofiarą przebłagalną za grzechy całego świata. Głosimy tajemnicę mądrości Bożej, mądrość ukrytą, tę, którą Bóg przed wiekami przeznaczył ku chwale naszej, tę, której nie pojął żaden z władców tego świata. Gdyby ją bowiem pojęli, nie ukrzyżowaliby Pana chwały. Lecz właśnie głosimy, jak zostało napisane, to, czego ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdołało pojąć, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Nam zaś objawił to Bóg przez Ducha. Chrystus umarł za nasze grzechy, aby nas przyprowadzić do Boga. Chrystus umarł za nasze grzechy, aby nas przyprowadzić do Boga. Poniósł śmierć na ciele, ale został powołany do życia przez Ducha, aby nas przyprowadzić do Boga. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Chrystus umarł za nasze grzechy, aby nas przyprowadzić do Boga. Pomnij, Panie, na swe miłosierdzie, jak obiecałeś naszym ojcom. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pomnij, Panie, na swe miłosierdzie, jak obiecałeś naszym ojcom. Błogosławmy Chrystusa Pana, który w swojej łaskawości ocierał łzy z oczu płaczących. Z miłością i pokorą zanośmy do Niego nasze prośby. Zmiłuj się, Panie, nad swoim ludem. Chryste, Panie, który pocieszasz pokornych, wejrzyj na łzy ubogich. Zmiłuj się, Panie, nad swoim ludem. Miłosierny Boże, usłysz jęki konających. Niech Twój anioł nawiedzi ich i umocni. Zmiłuj się, Panie, nad swoim ludem. Daj poznać swą opatrzność wszystkim wygnańcom. Niech powrócą do ziemskiej ojczyzny, a kiedyś wejdą do niebiańskiej. Zmiłuj się, Panie, nad swoim ludem. Poddaj działaniu swej miłości tych,
którzy są pogrążeni w nędzy grzechu. Niech pojednają się z Tobą i Twoim Kościołem. Zmiłuj się, Panie, nad swoim ludem. Zbaw łaskawie naszych zmarłych braci i siostry. Obdarz ich pełnią Twego odkupienia. Zmiłuj się, Panie, nad swoim ludem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty w zgorszeniu krzyża objawiłeś swoją niewysłowioną mądrość. Spraw, abyśmy do głębi przeniknęli chwałę męki Twojego Syna i z ufnością chlubili się Jego krzyżem, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.